Eli Majimaa Saaka on periaatteessa tapahtuu ennen tätä peliä. Eli melkein kannattaisi pelata se tämän jälkeen. Vähän niinku. Ilmeisesti niin pelaajat fanitti Majimaa kuitenkin sen verran. Schemes. Stardust. Stardust näyttää samanlaista kuin aikaisemminkin. Hontoni oisashiburi desu ne. Aa, are kara 1 nen da. Ano toki wa Date-san ni wa osewa ni narimashita. Iya, kochi koso Saya no koto de sewa ni natta. Saya? 俺の一人娘だ。さやちゃん、お元気ですか？毎日楽しそうに美容院の専門学校に通ってる。そりゃよかった。しかし、初めて会った時はチンピラみたいだったが、店長らしくなったもんだ。いや、まだまだ勉強することがたくさんあります。いらっしゃいませ。おう、久しぶりだな。こちら、俺の昔の先輩で、警視庁の河原さんだ。あ、やった、オペッタや。さんか。よろしくな。警視庁だいたい、ワンヘンピ。よろしくお願いします。不愛想なおっさん二人で押しかけて悪かったな。いいえ。ところで、今日はどんなご用件で？お前だけに話があるんだ。あ、俺、つまみを用意してきます。Tää keksi muuta tekemistä. Ohanashi to wa? Ima kara 1 jikan go no gozen 1 ji. Koko e sousajin ga gasa ire ni kuru. He? Dou shite uchi no mise ni? Koko dake janai. Meboshii fuzokuten, nomiya, kajino ga targetto da. Nani ka attan desu ka?この前のミレニアムタワーの爆破だ。確かな情報によると、どうやら外国人の組織が欲しいらしい。外国人の組織？あれだけ派手にやられりゃ、警視庁のメンツは丸潰れだ。そこでだ、400人の捜査人を動員して、不法滞在の外国人を一網打尽にするって作戦だ。でも、この店には不法滞在の外国人なんて一人もいませんよ。不衛法にいろいろ引っかかったことがあるんだろうが、早いとこ店閉めねえとしばらく営業できなくなるぞ。ええ、まあ。でも、どうしてそんな重要な情報を私に？1年前、この店には迷惑をかけた。そのお詫びだ。そうだったんですか。いや、伊達さん、河原さん、本当にありがとうございます。Tekee palveluksen ja toi on sitten niille periaatteessa palveluksen velkaa. Saa, kun te jatsuga soshikin on ingen nara, nakamani sugu ni shirase ni ikaza. Toisaalta nää myöskin ajaa omaa asiaansa syöttämällä tietoja. Jatsuga kaigai soshikin on ichiin daran te na. Alle dake no koto wa yarakashita soshikin on ichiin da. Kantan ni ha miyaburare ya shinesu.本日の営業はこれで終了となります。誠にありがとうございました。変わってますもねえようだ。組織の一員だなんてガセネタじゃねえのか。奴はみんな警戒すんだろうが。いつまでもここにいたら不自然だろう。まだ上がらないぜ。奴がどう動くか。何？ほら来た。
行くぞ、誠。あ、ちょっと、どうしたんですか、伊達さん。Oli joku paikka, missä piti olla. Ikimasyo? Ritolat, niin sanotusti. Yeah. Nani? Oi. Hai. Oi. Nani? Ha? Sään pomoo. Ne. Mikael Naoya. Onegai. Hip-hoppari. Rags to riches.
おい。おい。Tämä välttämättä ihan sovi tää sivutehtävä nyt tähän tilanteeseen. Tanomaan. Happynet Online. Kuu. Modemi. Teko on 6 kilotavua sekunnissa. Täytyy tarkistaa kyllä. Tää on 2006. Tää vuosi tässä pelissä. Nani? Nani? Tietysti niin kuin tuossa 90-luvun lopussa ja 20-luvun alussa ei vielä ulkomailla ole välttämättä ollut kuin joka paikassa niin kuin nopeita nettejä. Mutta 2000-luvun puolella. Tämä kuulostaa vähän skämmiltä. Saa hyvin kokemusta kyllä. Oi. Haa? Jaha. No niin, loimme takaisin täällä. Voi. No niin, Dark pitää löytää. Jaha, tää on vielä kovempi tyyppi. Man in Black. Ilmeisesti tää on jonkinlainen Riadin kiinalaismafian kutsuma nimi toi Man in Black. Ja
ja tää on taas näitä taloja, missä vedetään kaikkia vastaan tulla vielä. Leka. No se on aika sopiva väkivaltainen kyllä. Menetin jotenkin mun aseen. En menettänyt. Räsynukke melkein. Jaha, seuraava erä. Ouch. Tuo näyttää edelleen tosi kipeältä. Enemmän verta tässä pelissä kuin aikaisemmissa jakoissa peleissä. Ja poliisit on paikalla. Noita kaksi. Date-san. Kiryu-ka? Ano Kiryu. Kazuki. Kiryu-san. Ah, se on kaksonen. Kore wa douyu koto nan da? Ore ni mo setsumei ga tsukanai. Kazuki o otte kitara kono futari ga tatteita. Ni yksi on tullut laillisesti Japaniin. Koitsura ni kankin sare. Toinen on laittomasti. Kizuitara koko ni itan da. Te tarame o yuna. Omae ga ore o odoshite koko ni tsurete kitan daro ga. Dou shite koko kita? Gozen 1 ji ni koko ni kuru you ni yobi dasareta da. Nan da to? Yahari 罠だったか。どうやらそうらしいな。何の真似ですか、カールさん。俺たち3人をここにおびき出したのは偽物の方だ。そいつはスターダストで細かい芸をして俺たちをはめた。俺は違う。黙れ。手顔なめんじゃねえ。なりはそっくりに真似られたのも、声だけはどうにもならねえんだ。店の中で聞いたお前の声が耳の中に残ってんだ。正直に言え、どうして俺たちをここにおびき出した。何を言ってるのかさっぱりわかりませんよ。とぼけんな。お前の裏でこの筋書きを書いたのは誰だ。やめろ。あんたまた俺の前で人を殺すのか。勘違いすんな誠。こいつはお前の知っている和樹じゃない。組織の構成員だ。証拠もないのにどうしてそんなことが言えるんだ。勘だよ。何だと。あんたは刑事の勘で人を撃つのか。刑事の勘なんて甘ちょろいもんじゃねえんだ。食うか食われるかの修羅場をいくつもくぐり抜けてきた俺にはわかるんだ。こいつの体から血生臭い匂いがプンプンすんだ。あんたはどうかしている。来んな。ああ、それおいげさ。キリュウ、昨日電話でここにお前を呼び出したのは俺だ。お前が。大悟はどこだ。死んでゆく人間がそんなことを知っても仕方がないだろう。俺たちを殺すためにここへおびき出したんだな。やっとわかったのか。ここであんたたち4人は殺し合って死んだ。これが筋書きのエンディングだ。4人だと？どうして俺たちが殺し合う必要があるんだ。
結末さえあれば筋書きはどうにでも作れる。そういうもんさ。今だ。腕。迷うな。撃つんだ。遺跡。神。守護だ。銃声が下から駆けつけたのよ。ei ollut tota laskenut, että...逃げるぞ。どうして逃げるの？これは正当防衛じゃない。いや、これには裏がありそうだ。身をかわした方が賢明だ。表に出るぞ。あ、sintää. Poliisi tulee paikalle. なんだって？何？Tää on taas tästä perimielisen elämäntavan konsoreita. Sore ni omae... Sumä. 至急治療してほしいんだ。どうしたんだその足。俺よりそっちの方が重傷を負ってる。何をやらかした？銃で撃たれた。ん？この男確か神室町で有名なホストじゃないか。早く処置しなければ危険だ。おい、手術室に運んでくれ。少し時間がかかりそうだ。理由は聞かねえが、もし追われているのならあんたら二人はよそで身を隠してた方がいい。ここにいたら目立つからな。分かった。
ああ。Paikat näyttää kaikki ihan samalta. Hisashiburi dana, master. Kiryu-san! Kono machi ni kaette kitan desu ka? Ma, dozo! Ichi nen mae o omoi dasu na. Aa. Nan ni itashimashou ka? マスターに頼みがある。じゃあお前は堂島大吾を助けるために天のビルに来たってわけか。ああ。だが分からないのはなぜ俺たちを始末しようとしたかだ。いや、カズキは俺たちをおびき出すための餌だ。俺たちの存在が邪魔な連中、俺たちに共通するもの、はぁ、分からねえ。仕組んだのはおそらく大吾と郷田会長を拉致した海外組織だ。海外組織？府警の別所という刑事がそう言っていた。別所？知ってるのか。昔、カムロ署の四課にいたんだ。カムロ署に？俺が新米の頃は、カムロ署の四課の看板だった。さっきの河原のおっさんとは同期でな。マムシの別所に鬼瓦っていや、カムロ署と警視庁のエースとして有名だった。そうだったのか。伊達さん、あの河原って刑事に、俺の前で人を殺すなと叫んでたな。ああ、俺は今でもあの人を許すことができねえんだ。何があったんだ。俺が一課に入った頃、もう15年以上前のことだ。警視庁に入ったばかりの俺は、当時一課の班長をしてた河原さんと組んで不法入国者の捜査をしていた。目的は殺人事件の容疑者との接触だった。あの頃の河原さんはノンキャリアにもかかわらず、やり手のデカとして有名だった。俺はそんな河原さんから捜査のコツを盗もうと、自分から申し出て現場へ同行した。だがそんな河原さんへの尊敬の思いは一瞬にして吹っ飛ぶことになった。どうしたんだ。河原さんは捜査に抵抗する不法入国者に向かって次々と銃を発砲したんだ。相手の抵抗も激しかった。だが俺たちは警察官だ。よほどのことがない限り撃つことはしねえ。ああ、見てんかへんと、ゲスティ。容疑者に向けて次々と発砲した。相手の男たちは？ああ、当然死んださ。河原さんが殺したんだ。俺は問い詰めた。容疑者とはいえなぜためらうことなく殺せるのかと。そしたら河原さんはこう答えた。しょうがねえじゃねえか、こいつらが悪いんだってな。その後も河原さんは不法入国者への発砲を何度となく繰り返したが、その都度正当防衛として処理された。しかし殺人デカと陰口を叩かれるようになり、ついに河原さんは一家から外された。そんな過去があったのか。未だに撃たれた男たちの死に際の顔がまぶたに焼き付いてる。河原って男には何か深い傷がありそうだな。俺もそれは感じるんだが、本人に聞いてみても何も言わない。だがただの外国人嫌いとも違う。俺はな、桐生、和樹を撃っちまったことより河原さんを止められなかったことを後悔してるんだ。伊達さん、あのおっさんが抱える深い闇、俺はそれを理解してやることもできやしね。口じゃ悪く言ってても河原さんのことを気にしてんだな。まあな。
ふう。Eli toi japanlainen poliisirevolveri, siinä on siis sun 3.8 ja siinä on 5 ammusta. Ilmeisesti kohtuullisen luotettava vehje. タバコか。うるさいわね。本庁の公安部だかなんだか知らないけど、えばらないでよね。時は大阪バナオタ。何よ。あんまり強がんな。少しは女らしく生きろ。どういうこと？あんた府警四課の主任なんだってな。どうしてそれを。ああ、さっきビルに落ちてた。これが現場にあったらヤバいと思ってこっそり拾っておいたんだ。銃を撃った時にでも落としたんだろう。とんだヘマだな。まあ無理もねえさ、あんな状況じゃな。あなた自分は撃たれていたのに冷静なのね。ああ俺にとっちゃあんな状況は慣れてきた。You can't use it。やっぱり本庁の人間は場数が違うのね。そんなことねえさ、俺が特別なだけだ。本庁も府警も関係ねえ。あんた女のくせしてなんで四課なんかでデカやってんだ。別にいいじゃない、あなたには関係のないことだわ。遅くなったな。本当に遅いわよ。よく行けるしゅわます。あんた大丈夫なのか。Are you alright? なんとかな。It's not a hell of a lot. まだ手術中よ。中の様子はわからないわ。じゃ。ちょっと。Es que le encanta. ディノミ感じるにゃ。おい、ケチャニャ、いろら、壊れた。お前ら誰だ。アニャ、イニョスマン感じるのか。アニャ、お前ら海外組織の連中か。待ちなさい、警察よ。あんたたちここに何をしに来たの。あ、ちょっと待て。なんだ、うるさい連中だ。日本語喋れるんじゃねえか。ならなおさら許せねえな。お前らに用はない。俺はあるんだ。何？ずっとカフェリアルやって。目の前で女殴られて引き下がれるほど。何？大人じゃねえんだ。リペティアとして。ボモタッペロ。なら殺すまでだ。死ね。Tästä pelaan täällä sairaalassa. Oh, nehän suuttu.
näin helppoa. さすがに強いな。お前ら誰に頼まれた？やめろ。やあ、たやさ、コロマッタしてた。いえ。韓国主治。あ、これやばいや。なるほどな。マフィア。なんて言ったんだ。手回しが早いな。非常警戒網が敷かれたのよ。ここはまずいな。よし、タンコンマシュした。話はどうだ。伊達さんが待っている場合行こう。だってしてこんのな。ええ。Uudet housut. Kaitsi tänä. Master wa? Chotto dekaketeru. Sori ni shitemo, zuibun osokatta na. Sono kawari ii neta ga shikometa ze. Donna neta da?病院で和樹を襲ってきた二人組を捕まえて組織の名前を吐かせた。真剣派？韓国語で真という字は仁、剣は言、派っていうのは派閥って意味で派と読む。まあ日本じゃ派っていうのが普通だがな。仁言派。さまトゥーリシアギアリアシス、コレアやジャパニ。聞いたこともない組織ね。まあ知らなくて当然だ。日本のヤクザと違って韓国系の組織はマフィア化している。表だってダイヤモンを掲げるような真似は絶対にしない。組織の名前も単なる呼び名でしかない。奴らにとっちゃ名前なんかどうでもいいのさ。大切なのは鉄の結束、それだけだ。じゃあ大吾と合田会長を誘拐したのもその人言派か。ああ、可能性は高いな。けど、よく韓国語が分かったわね。昔、ちょっとな。ここも危ねえようだな。そろそろ場所を移そう。どういうことだ？バルトは。どうやらここにも、刺客の手が回っているらしい。本当か？マスターの様子がおかしいんだ。そわそわと出たり入ったり、どっかに連絡したりな。それに、なんだ？彼女のことを探してるみたいだ。私を？この写真がカウンターの中にあった。なぜこの写真が？ここは俺一人に任せてくれ。マスターに確認する。お前は伊達さんとカブラさんをせれない。分かった。オートは桐生さん、お戻りで。マスター、この写真は一体何だ？それは。なあ、マスター。俺は1年前からあんたのことを知ってる。だからできれば、争いはしたくねえんだ。理由を聞かせてもらえないか。いや、それは。誰に頼まれたんだ？いや。マスター！もう後戻りはできないっすよ。俺らはやるしかねえんだ。キリュウさん、俺たちのために死んでくれ、頼む。ビアラスパ。さよたんプレペア。許してください。aika hyvässä kunnossa se on edelleen。この辺りの店は1年前の事件で客足が減って、みんな借金を抱えてしまって。闇金に手を出したのか。
り返したら銀行が相手にしてくれなかったのでつい毎日返済に追われて困っていたら急に借金を全額肩代わりしてくれるって人が現れまして。バルトは誰が肩代わりすると言ったんだ。戦国組という組織の人に言われました。それでお二人の写真を戦国ファミリーOK。 つまり懸賞金がかかってたってわけか。そうです、私は迷った。でもやるしかないところまで追い込まれてました。ですからもういい。え？1年前の騒ぎは俺の責任が大きい。でも全ての型は俺がつける。あと少し待っていてくれ。だからマスターはこの場所でいつも通り客にうまい酒を楽しませてやってくれ。キリュウさん、毎日同じ場所で同じものが待ってる。それがこの街じゃ心の救いになるんだ。だから店を捨てないでくれ。はい。もし、novelisti tarvitsee inspiraatiota. Horrible rap CD. お願いします。Räppiä. Tosi hyvää räppiä. Tää on taas joku tämmönen seikkaluketju, että muutetaan niinku kadasta kakkaa niinku jotain kultaa. Okei, ne on triadeja. Nää on triadeja sentä. Herra kuu. Missä on saanut triadit perää? Mm.
mummo on melkoisissa ongelmissa kyllä. Crazy City. ああ、帰ってきたか。やはり裏で糸引いてたのは近江の誰かだったの？ああ、戦国だ。マスターたちは金で追い込まれたらしい。そう。やってよべな、オキ。どうしたんだ？何かあったのか？キリュウ、ちょっとヤバいことになっちまった。な。さっきの天のビルの一件、どうやら俺が容疑者になっちまったらしい。あは。どういうことだ？警察の監視カメラに誠が撃った瞬間が映っていたらしいんだ。Suspect. Mielenkiintoista.